En quechua el plural es muy sencillo. Basta colocar el sufijo kuna, equivalente al sufijo es del castellano, sea cual sea la forma de la palabra. Veamos. Wasi, wasikuna. Aljo, aljukuna. Orjo, orjokuna. Cuando la palabra contiene un sufijo posesivo, el sufijo kuna se coloca después de este. Veamos. Pirjai, pirjakuna. Misiki, misikikuna. Sachan, sachankuna. Contrariamente a lo que sucede en castellano, el grupo nominal u oración se pluraliza una sola vez. Kaihatun pirjakuna, wakyana misikuna, chaitaksa sachakuna. Y finalmente, cuando ya existe otra palabra que implica pluralidad, no se usa el sufijo kuna, o en todo caso no es necesario emplearlo. Veamos. Achka pirja, tawamisi, pachaksacha.